Debata na sumurok siya sa luhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hamuna kadonga saha porsiaon hata ni Tuhata turpuk jamita si pahusor-husoron ni rohata di pestata sadarion imana tersurat di buku Evangelium Misi Lukas bidu 24 mamuka maisian ayat 44 sahat 50 Lukas 24 ayat 44 sahat 50 tapay hutihu madibagasar rohat tabi. Jadi ninaibana madok nasida. Omma akahatakku nahuhatahot tuhamu ujura bopeau dohotamu iko jupanggo saluhu na tarsurat taringot tuau dipati ngisi Musa diaka panurirangi nang di buku pesalmen. Jadi dibukai marohana sida asa diatusi natar surati dungi ninna mamadok nasida songonido tar suratian manaon naporsuk Kristusi jala hehe sian namate diari patuluhon jala barita honot tomma marhite-hite goarra hamu baon niroha mangalap hasesa nidosa tusu de akabangso mamuka sian huta Jerusalem hamudo maka tidak kosa jala suruoku masonggop tuhamu na pinarbaga-baga ni damang alai miam mahamu di hutaon paima di soluko kamu hagogon nasian gijang jadi ditogi honibana manasida ruar tuka Betania dungi di paherbang matanganna mamasu-masu nasida jadi di nama masu-masu nasidai ibana sirang maibana sian nasida jala terhidat tu gijang dungi di soba nasida maibana jala mulak tu huta Jerusalem marlas niroha situtu jadi toktong manasida di joroi mamuji-muji debata ido sahana hamuna kadonga saha porseaon hita huria ni Tuhata narak marpungu di pestata sadarion ima pesta parningota nari hana naik ni Tuhan Yesus alanido bana marpungu hita di pestata sadarion ganup tao dosay di patupa huriata songonon parningota narihana naik ni Tuhan Yesus ima patuluhon pesta na balga do pesta di hita hala Kristen nakpedanga pala balga pamesta honota ay martibako nakapesta-pesta nasing parningotan ari hana naik ni Tuhan Yesus ma pesta na apalangali di hita halak Kristen toro minaro tu gareja pemoru daksongo pesta-pesta Natal parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus doho di Paskah dang apalapiga naro madohoti parningotan ari hana naik ni Tuhan Yesus jalanin na barita godanggo penuai kuria huria naso apala mamestahon
parningotan ari hananay ni Tuhan Yesus. Rotu rohani na deba, hola berita na palongang longak kodo parningotan ari hananay ni Tuhan Yesus. Adong senamadok hola malo-malo ni nabi sugo namang gorga-gorga isudi ninna nasida. Hamuna kadongan na jelas hananay ni Tuhan Yesus tuban wagijang betul-betul masa jala mangaleon pakirimon dia kajolma na porsia di bana. Dia buktina. Parjolo sahali hananay ni Tuhan Yesus tuban wagijang paingotok kita dak portibio kape inganan naho ni Tuhan Yesus alai di surga di banu wagijang ko. Dak portibio kape inganan naho di hita parsato kina do portibio di banu wagijang inganan naho di hita. Napaduahon hananaik ni Tuhan Yesus tuban wagijang dang namardala-dala ni Tuhan Yesus manaik tuban wagijang dang nanaik studi tour Tuhan Yesus tuban wagijang alai di dok namangaradi ingana doa di hamu asa hape namangaradi ingana do Tuhan Yesus borhak manaik ibana Tuhan Yesus hananaik ni Tuhan Yesus tuban wagijang patuduhon har-harma hajol maun sia diri ni Tuhan Yesus. Molo na salilingo na kamanginang mulai tubuh Tuhan Yesus sahat wadorak somanay ibana tuban wagijang 2 hadilion ni Tuhan Yesus 100% do ibana anak ni dewata 100% ibana anak ni jolma alaidung manay ibana tuban wagijang har-har talus maparjol maon sia diri ni Tuhan Yesus. Alanido akamanginang dang boy beberengot taibana. Aladang adong bejol madidiri ni Tuhan Yesus. Dituntut mahita porsea atik peso taida. Hamuna kadonga saha porseaon memang macemaol tarjalo roha parningotan ari hananay ni Tuhan Yesus. Buasa maol nang di buku Evangelium naopati dang apalagudang di suraton taringot tu hananay ni Tuhan Yesus. Dang apalagodang di baritahon songo dia Tuhan Yesus manaik tuban wagijang. Dak songo barita hatutubuna, dak songo barita hamamatena, dang songo barita haheheon ni Tuhan Yesus berita taringot Tuhan naik ni Tuhan Yesus. Alainak peso gedang dibaritahon sada peristiwa na sangat menentukan do hananaik ni Tuhan Yesus tuban wagijang. Aiduk pemanaik Tuhan Yesus tuban wagijang mulai maadong sejarah gereja. Duk pemanaik Tuhan Yesus tuban wagijang borhak makasisian maka tidak kungguari Tuhani sahat tuliat portibion. Duk penaik Tuhan Yesus tuban wagijang mulai mapemukulan gong partada jong-jong akahuria-huria di portibion. Hamuna kadonga saha porsiaon molo tapatu panuaing pesta perningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus toho sitong sudina tarsurat di buku nabadiai manaik Tuhan Yesus dang di portibio bebana alai nakpe so di portibio Tuhan Yesus nakpe di banu wagijak Tuhan Yesus alai marhiti tordina jonok rak buhita dohotibana hamuna kadongan dung mula mangolu Tuhan Yesus dung hehe bana sian namate adong gope opa puluari nai Tuhan Yesus di portibion paima somanai ibana tuban wagijang. Sia mulai parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus. Sahat tu parningotan ari hananai ni Tuhan Yesus. Adong gope opa puluari nai Tuhan Yesus di portibion. Suku-sukun ahamanani ulan ni Tuhan Yesus. Saliling na opa puluari. Doho jepek danga dong benani ulani Tuhan Yesus saliling na 40 hari. Buasa danga dong bedi ulat Tuhan Yesus. Ala memang ditiki di hau pinarsilak Tuhan Yesus hatana perpudi di do ibana nunga
Nunga, padang ako selesai doko. Nunga marujung. Laos tosma, molo didok nunga marujung, nunga sidung, nunga sai sudah diulai bana. Kaulaunay. Alani saleleng 40 hari Tuhan Yesus di sihehe adorak somanaik tuban wagijang. Danga dong benani ulani Tuhan Yesus. Dakya beibana mangubati na marsahit. Dakya beibana panguluhon na mate. Dakya beibana mabana kata dahalongangan. Danga dong benani ulani Tuhan Yesus. Ia soholan patudu hodilina ibana. Tuaka jolma dari portibion bahwasanya toho si toho nunga hehi bana sian holan na patudu hodirina na meibana jalamangi huton kesaksian kitab 10 hari Tuhan Yesus patudu hodirina tuaka jolma dari portibion dak polara pa jojorota posdor hakor weksada ibotodora urutanina sapuliate Posdoroha korama partukua pi wotor warana sapuli. Tuise tanah perjolo pi. Tuise tanah perjolo kamanginang. Maria Magdalena ay say tangis si Maria Obutiago kosong ibereng kuburan onate. Kosong ibereng. Hape tarbereng agu. Tarbereng ibana song agu. Jesus. Satok kido warnai. 10 hari di patuduh Yesus diri na tuzol mada di portibion. Jairak pola na naik patorakon na 10 hita posdoroha. Bamolo sotabo to penuaing bata zahabi manon ijawat yak kamanginang. Alay na nang dohonon 2 siyan na 15 turpuk taon. 2 hari Tuhan Yesus patuduh diri na di turpuk taon. Siyan na 10 hari Tuhan Yesus patuduh dirina. Dia maina parjolo sahali ayat 44 sahat 40 sia ima di patuduh Yesus dirina borngin parjolo dukehe Tuhan Yesus marpungu kasisian di sadajam. Marpungu nasida alame maksadari ngamulai sarbarita ngahehe Yesus ay ngahuida nadeba madok adang gope adang ujung marpungu kasisya di sadenganan madiar ganggu nasida ragu-ragu ay dilo tutunaw tohoro nuay kehe Yesusi ay ngaung mamerengin nau sohu bereng gope ni nadadeba di situasi nasongoni makasisiani borngi parjolo dukehe ibana marpungu kasisian roh Tuhan Yesus madaputun nasida hatana parjolo hatani Tuhan Yesus tua kasisian songon naunggo hubigi madok dame madiham di patuduh Yesus akapamakuan ne tangan ne do pakna sitok tohoi bana hehe sian namate di sima di hati dako Tuhan Yesus ayat 44 sahat 40 sia Oma akahataku nahu hataho tuhamu ujura bopeau do hotamu iko jupak saluhuna nari surat di buku patik ngisi Musa akan adi pesal medoho buku ni panurirang iko manau napor su Yesusi iko manau napor su Kristusi jadi akamanginang hama mati ni Tuhan Yesus haheheonna dohot hananaik ngatubanu agijang dang na tiba-tiba dang na kebetulan alai jauh-jauh sebelum nama sai ada orang di Padang Nairobi dope di buku ni si Musa di buku ni akapanurirang di buku pesalmen nunga naung di barita hokiani na jolo iko masa sude nama sai itu Tuhan Yesus jala memang ido na naik paingoton ni Tuhan Yesus tua kasisian dada saya ganggu hamu dada saya boha-boha kamu ngahiahu hataho tuhamu ujura bopehita songon natar surati HP saya mabiar hamu saya ganggu hamu dan apalah betul-betul dihapor saya hamu dan apalah betul-betul ditagih hamu hataku ido na naing dohonon ni Tuhan Yesus molo dipakulingi Yesus nasida ditikina marpungu nasida di bagas di sada bagas sitong toho
nunga di barita hokian adorak pada narobi dope iko masa sudena masai hamuna kadongan odona parjolo sahali nanang dohono ni turpu hotu hita parjolo sahali nahaci donati naoni Yesus saliling ngoluna di hasyangan holani si seorang Yesus tu portibion ai pitorodo raja nasanga mi portibion idi ane baru tubuininna asado hutami marsoba inna si Herodes sasitong ada dang nanang marsoba maksuna nanang mabunuh poso-poso ido benaro ibana salelek pangulaw ni Yesus terus sonalele ibana jalai kokonatak di parsila ko mati ibana di hau pinor silang alai nak pemanaw na hatsit Tuhan Yesus dang hahatsi toni hape ujungi ngoluna hehe mula mangolu manai ibana tu surgo odo gobaran ni ngolu ni hala Kristen akasi huton ibana jadi akamangi nangi koporsero hita di hataon unang ma bayi unak kira songoni unang maholat tabege songoni iko porsedo hita unang ragu-ragu ay di dong ay tohodo iba tu surgo sogot ay waro holak katanya mata padita siturus dono iko porsedo hita songong ngolu ni Jesusi mana na hatiti bana di ngoluna di portibion mana na hatiti tadi ngoluta di portibion pos marohata dakka hatitoni ujungi ngoluta alai ikolas niroha do muse ai hehe Tuhan Yesus sian namate manai ibana tuban wagicak odona parjolo sahali na pinatorang Tuhan Yesus tuaka sisean dina punguna sida di sada bagas molo didok Tuhan Yesus songonot tunasida alai disuruh nasida asa maka tidak kota dahalonganganon maka tidak kon haheheoni Yesusi sahat tujungi portibion alai parjolo masia Jerusalem hamudo sitidangina lapatanna akasisianodo ula-ula dipilit di pabaki tuhata gadi maka tidakon barita haluau nasihat Tuhani sahat tujungi portibion hamuna kadongan sisiana parjuli dang mangulu benwaeng alai hita manuang dipilit di jauh Tuhani lau maka tidakon pasar hobbariton sahat tujungi portibion hita do akasisiani Tuhan Yesus na parjului hita do di paborhat Tuhan Yesus lau mamarita hobbarita ni tuhata sahat tujungi portibion molo didok parjolo sia Jerusalem lapatanna sian skop na nekmet sia tonga-tongani keluarga mahita jumulu maka tidakon barita ni Tuhani unak saya fitur tujuh buni halak kita lau alai jumulu mahita membarita hobbarita ni Tuhani patol hason barita nauli di tonga-tongani keluarga ta baru tu alaman tudonga sahuta sahat tujungi portibion hita do disuruh tuhata gadi akajamita na mangulu hita do disuruh tuhata mabuat barita haluaoni sahat tujungi portibion alania kamanginang akaparjamita do hape hita salu dakola situa dakola padita hape ula-ula ni tuhata alai sude hitaon ula-ula na pinaborhat ni tuhata do hitaon lao pararatto barita haluaoni sahat tujungi portibion manang di dia hita mula-ulaon ikong gabi jamita hita tuaka nama merek kita manang di dia hita maringanan ikong gabi jamita mahita baik marhite hata baik marhite pangalaka baik marhite pamerekta ikong gabi jamita na mangulu mahita tuaka jadi hudo akamanginang ikod dohoron ni halak manya songonot tuhita tuani maro opupa pos daun tabuhia dongana makatai ikoni mana dohonon ni halak tuhita ay marhite ido hita bui gami samita tuani maro inatao labok kata nabigion unang may dokala matau rome natong gabi gaor sudi matau rome natong naik darating kikiban unang may nate matau roma mataon kuma asamurati benon
Unang main nahalak tu hita. Alay kung gabi silas ni roha mahita. Manang ide hita maringana maranga hahata na haruar siapa mangata. Ikong gabi paso-paso tu akan ubigi hita. Ido dalata lau makatidak ko mabarita ho pasar ho barita na siya Tuhani. Dak pola sa ikolau hita tujang sen. Mabuat bibila te roham gabi halak Kristen dak pola alay marhite pakatay watay naik tadah hita. Hala Kriste sihuta tuhata marhite hala bohotai kodoron tadado hala Kriste ni natao labok pakatayon unang maido nasal parpungulo ina taon hola na merbeda di gorgayon unang hitaro disuruh tuhata gabi ula-ula na mekmet songo panuru na tuaka muri na parjului hitaro nuaeng disuruh dipilih Tuhani pasar hobbaritay sahat tujuh ni portibion. Manang idia hita maringanan, ikong gabi jamita mahita. Manang na mangalak ka pehita, ikot tada siya pangalakat tayo kalak Kriste kita. Manang na marmil-mil pehita, tatusiro marmil-mil, ikot tada na mil-mil halak Kristen. Unang may dokala, mil-milyo pa sa hirapangnya murunang may manangah na taula sigano pari ikot tadama siani hala Kriste siu tertuhat hita. Imana parjolo di turpuk taon pertemuan ni Tuhan Yesus doho takasisian. Na padua hona kamanginang diaya o 50 sahatu 50 tolu didok di turpuk taon dungi ditogi homana sida haruar tu Betania. Di paher bang matangan sirang manasida di pasu-pasu manasida. Jadi manaik Tuhan Yesus didok di turpuk tahun tarhidat jedang manakok ate ay molo manakok buru majaki manakok odang na majaki tuhata alay tarhidat tatusido beda na kamanginang molo manako buido pakai kursi ate buido pakai tangga ala yang gon tarhidat Tuhan Yesus lapatan na adong na manogi bana siya Banua Gijang imadamang na di Banua Gijang alay di paherbang ibana tangan na mamasu-masu na sida pasu-pasu ni tuhata tua kasih siya na perjuli lau sido pasu-pasu ni tuhata nak tuhita jolma nak tuhita na pungu di bagas jagari jaun ido pasu-pasu ni tuhata di pasu-pasu Tuhan ido portibio di namana ibana tu Banua Gijang di pasu-pasu Tuhan ido ngoluta keluargata di natinadiko ni Tuhan Yesus ita mana ibana tu Banua Gijang di bagasalas ni roha kasisiani alama masu-masu Tuhan mana di nasida las roha nasida di papuji-puji nasida Tuhan alanya kamanginak tapuji ma Tuhan dak kolas sisiana perjuli di pasu-pasu Tuhan. Kita ope di pasu-pasu Tuhan do. Aha pasu-pasu ni Tuhan. Sudah dari ngulut tau kola pasu-pasu ni Tuhan. Jadi hulahi jamita kunasal pa kamanginang. Kola boy pe hita merdalan. Dak tarasa belgani pasu-pasu ni Tuhan itu hita. Kola boy pe hita merdalan. Dak tarasa belgani pasu-pasu na pinasahat ni Tuhan itu hita. Godak kalat nuaing di portibion. Sata di holan yang kacautik pep aku hina. HP hita au cugari au madok isenaro tu jamboreon ila 5 juta be sahala ina. Sudi hita buir merdalan ate. Pinoma boy dope do honot tago do daweda. Lapatan nasihat dope hita. Daktar asam belga ni pasu-pasu ni Tuhani. Dilihat Tuhani akapari anak konon paraditon si pangano di tonga-tonga ni keluargata. Adonggo sada rumah sakit di Prancis akamanginangnya dihitau penagudangan rumah sakit. Jadi perhebat ni rumah sakit na Prancison. Ngai woto rumah sakit tos sa dililingay na marsahiton. Anggo hira-hira song beharapan ngapit toridok tu keluarga nga pabulak kamu mati karijabuna. Nga buat kamu mamulak. Nasodong beharapan. Dak pola tarhibet betu so bedak dohotak kadia. Molo ngai dok rumah sakit to buat kamu mamulak. Na buido te pagajang-gajangon umurina marsahiton.
Ba mungkin arok si pay mau sapudan na nang rosa silibat ati. Nang rosa duluk sanggul. Alay duhot siara takamanginang ikom manuhor hosa 600 juta sajom. Bayak ko kauma. Betua ni marak satu ita kasong-song ni ati. Hola sempat ita manuhor hosa 600 juta sajom. Badang tupur kota Jakarta. Tupur belgane pasu-pasu ni Tuhan sagogoni gogona tabay marhosa dangarong nakebratan dangarong mangoray hita dang martuhor belgane pasu-pasu ni Tuhan terus do mamasu-masu Tuhan hita be mamarningot mamereng akadia pasu-pasu na pinasahat ni debata tu hita naguda nga pasu-pasu hola pidda pe hita sa tuba tu Jakarta onate Naktarasa belgani pasu-pasu ni Tuhan au cugari saya lalap pita itu bago marbirok ya dope hitaon. Adong na mersuhi-suhi. Mau lihat mari Tuhan bagak kita kamanginang. Mau lihat mari Tuhan sahat kita tuci buburon. Ai parrotta na jolo na ni ojarina haci do. Ida tu ngau kita pide sa toba penempatan tukar terbupati adongi. Nani ojariu tanggo hita da jolo rotu Jakarta. Na haci dongoluta na jolo di toba benaro hita tu Jakarta. Mau liate ma di Tuhani terus di pasu-pasu Tuhani hita sahat tunuang. Terus di paherbak Tuhani tangan na dabadiai. Mamasu-masu hita kana porsia diban. Alani terus mahita porsia tibana. Terus mataha porsia Tuhani. Manangi dia hita maringanan mananga hulau tasiganu pari. Taha porsiai Tuhani rodo Tuhani itu hita marhite todina nakpe mana ibana tuban magijang alai didok diturpuk tahun suron na do hagugoni rotu hita 10 hari nai parningotan ari hasasaor rito di perbadia asima rohani Tuhan saya ditabai Tuhanima aka pasu-pasu silas ni roha di hita di pasu-pasu Tuhanima kaya anak kota di pasu-pasu Tuhani maka keluarga tatwa katik kinanengro. Amin martang yang mahita.